A Veronica Pisanu, bonasera. Grazie, bonasera. E presentaus puru a Maurizio Castaldi. Cumenti presentaus su primu branu chi si fait intendi Veronica, chi est Pitzineddu. Est una cantzoni de traditzioni. Traditzionale sarda. Traditzionale sarda, de traditzione popolare sarda e autori sconosciutu, a su mancu deu no ddu connosciu, pentzu chi apaus fatu ricerca puru e comunque si calincunu est in gradu de si nai s'autori de Pitzineddu nosu ddu ringratziaus, podit telefonai diretamenti a sa radiu e si fait sciri chini est s'autori de custu branu. E cumenti apu nau prima in sa ghitarra Maurizio Castaldi, in sa parti tecnica Davide Toro, invece cun sa bella boxi deu dda lassu a Veronica, sperendi chi Veronica puru apat passau una bonas festas e chi sa Befana ti portit mannu sucessu po cantu riguardat su cantu. Bene, ti lassu su microfonu, ti lassu a sa bellu sonu de Mauritziu, bona ascurtu a totus cun Pitzineddu, s'intendeus poi po atrus po atrus branus. Custu pitzinneddu no portat manteddu, no portat manteddu nemancu coritu, in tempu de fritu no narat titia, drommi vida 'e coro e reposa anninnia. Cabidale 'e seda, bantzicu de oro, drommi vida 'e coro e no pranghe meda, drommi vida 'e coro, drommi vida 'e coro e no pranghe meda, Cabidale 'e seda, bantzicu de oro, drommi vida 'e coro e reposa anninnia. Custu pitzinneddu no giughet manteddu, no giughet manteddu, nemancu coritu, a su tempus fritu non narat titia, tue ses prenda 'ona, no est po paura, de chelu biancura, delicada perla, mai drommia ninnia, coro fiza mia, ai fizita mia, ai fizita mia, ai fizita mia, custa pitzinnedda non giughet manteddu, non giughet manteddu, nemancu coritu, a su tempus fritu non narat titia, drommi vida 'e coro, drommi vida 'e coro.